Hi guys, haino hai lamsao ani channel o kha khaio norok jotono kaham khe tongbaina hinwi. Hinkhe tini haino hai norokni bwskango phaiphio kha kisa kok sanani bagwi. Tamo kok hinkhe abo sanai, twrwk twrwk sanai khwnai tongdi. Hinkhe chikonsa, chikonsa samungni bagwi je kisa deramani abo hinwi mano je aswk kisa rokno de omo de, kintu jeni bwsago chikonsa cho hao o borokno je saimano tengtaio, tengtaimani bahai, samani bahai, mane kosto wngmani bahai, abo o borok se saimanai. Hinkhe naidi, mane chwng jokhon khoroksa borokno, khoroksa borok mane daily no kaham sawi tongo, kaham khai tongo, kaham lama him tongo, kaham samung khai tongo, jokhon kisa deramung phaikha hinkhe oro o tamhinai bada khaio ba bono chajiya wngo ba bono o thangnani lama riya, omo hai rok khe nukjago ta. Kintu aswk swkang khe kaham khai phaio, bo sara wngya ba bo sara kok sana rwngya ba bo kwrwi khe wngya, omo hai borok phano waisa swk chaya wngkha, chaya bolte tma mane boni bono kaham nojoro naiya wng thangkha, omo khai hinkhe chini kok bangwi phaio. Main topic khe tini sana thangmani khe hai se tabuk choliwi tongo je Facebook, nini YouTube, bibinno jagao mane viral wngwi tongo, tabuk wngwi tongo, kok bangwi tongo. Abo wngnaino, sababik wngnai abo. Angbo jokhon nukphuruno, aphuruno uansukha je amo viral wngwi mano. Hinkhe ani jokhon nai tongphuru angbo bwkha khw wngwi thangkha. Mane bwkhao kisa, is, tamoni hai wngkha, hai khaina tongya bwle abono, omo hai khe uansugwi thangkha. Hinkhe thikno ang viral o wngnai omo nai wngwi bo thangkha tabuk. Hinkhe abono angbo bwkha kisa nangmani bagwi, boni bagwi bwskango kok sana phaikha. Hinkhe bomo hinkhe naidi, chwng nokni borok jokhon samung khainai, nok poribarni borok jokhon samung khainai, bo jokhon samung khaiphuru nwng bo sara chukya, mane bo sara wngwi se manya. Obo hai jorao kintu jokhon bo khaina thangkha, jekunu samung khaina thangkha, o borok, nokni borok, hinkhe aphuru khe bo mungsa se chaya wngkha, ba kaham khainani lama thangkha, ba hamjakmani bisingtwi wngwi thangkha, hinkhe abono naisik maya ba chajiya wngo, omo hai wngo. Hinkhe ang sana thangma khe hai se srai srai kok. Mane kuno bwkha subainani boya, kuno kebono mane bwkhao dukho rwnani bagwi o kok saya, hinkhe kebono tola khiklainani bo kok saya. Jodi ani kok rok chaya tongkha hinkhe ba maaf khaidi, maaf sano. Hinkhe ang sana thangma khe hai se, chwng naidi, tai kisa sagana. Chwng jokhon thu bachaui nokni nokhai thangnai, aphuru nwng jekunu khaidi, jekunu samung khaidi, jokhon nwng sinijak borok bai malaikha hinkhe nwng sinijak borok bai malaikha hinkhe kisa warik phano mango. Nukha hinkhe, mwkhang bai mwkhang nukha hinkhe warik mango, ma mwnwio, ba kok ma swngo, ba tamkha chwng photo manao, selfie photo manao, hamjakmani bisingtwi. Hinkhe hamjakya hinkhe kunu dino photo bo nai maya, video bo nai maya, nini wngkha mwnwi warik sakhe bo mwnwi maya, mwkhang uphilwi ma hingyo, oito kok ma saya, oito mwkhang kosom khe hingwi ma thango je borok. Hinkhe o jaga o uansukdi, ang norok bo sai mankha na, ang saboni kok sana nai, tamoni bagwi kok sana nai, sachi mano, video belai lok thangnai, bisi kok sakhe. Hinkhe naidi, chini bubagrani birthday o bubagrano khulumo, kuno chaya samaya, boni achaima salo. Hinkhe tei wngkha chini TISF no bo tola khiklainani bagwi ba bwkha dukha rwnani bagwi ba kebono bwkha dukha rwnani bagwi o kok saya. Hinkhe naidi, o dino, bubagrani birthday ni dino kaisa jokhon ritu riba, jokhon kok rwchai tongphuru, aphuru security no, security rok, hwnkhe plus o jorao mane kwbangma MDC hwnkhe leader rok kasakha o sakao, stage sakao kasakha. Hwnkhe kasaphuru bui kwbangma kasajakni bagwi se chini Da Manik bobo thik kasao. Mane bui kasaya phuru to bobo kasaya. Hwnkhe bo jokhon bui bo kasakha hwnkhe bobo o kisa kasawano hinwi bobo kasakha. Hwnkhe aphuru kaisa accident bahai khe wngkha hwnkhe jokhon Da Manik photo ba video nai tongphuru, aphuru puila o chini dara plus sir no borom rwo. Sir jokhon yak bai nohorwi rwkha, yak bai jokhon kisa nohorwi rwkha, aphuru khe oito ang uansukmani hwnkhe borokni khao uansuk thangkha na, oh, mo siniya borok de, ba mo sabo wngkha, hai khe video nai tongkha stage bwskango. Omo hai rok jokhon Da Lemon se yak bada khaikha hinkhe mo sabo wngkha. Abo uansugwi de boni je security tongnai stage sakao security khoroknwi tongo, ang khoroksa khe bo nokhadi bai nokhadi, nokhadi bai nokhadi hinkha. Mane nokhadi bai nokhadi hinya, yak bai tagwi hinkhe tamjani dara bo saka, oito kisa video namani rok hin sakana somboto. Hinkhe orogo naidi pura viral wng tongkha abo. Hinkhe oito security thangdi hin hinmani pore kisa tongkhe chakhamu. Kintu orogo nujakmani mane pura no Da Manik jokhon nokhai aswkno thangdi thangdi hinwi yak rwi tongkha, yak rwi tongkha. Dara Manik oito request thangkhana kisa naina, tisanani abonani. Mane chwng Ritu Ribano aswk khe chwng hamjakha, sudu singer ni bisingtwi ya. Abo North East ni khoroksa Arunachal bo kaisa North East no, mane chini bukung bara no. Hwnkhe abono hamjaklaio chwng, hamjakha belai. Aboni bagwi chwng khoroksa borokno jokhon photo nanani ba jokhon kok sanani, kok swngnani, mwnwinani abo hamjakya hinkhe chwng kuno dino photo ba video ba jekunu naimaya chwng. Hinkhe thikno Dara Manik bo hamjagwi no video nakhana ba photo naikhana, hinkhe o jaga o haikhe accident wnglai thangkha. Hinkhe abo thik mane wngkha chini dara mane khachuksa chini Ritu Riba bo jokhon rwchai tongo, abo bo khiyal kwrwi na kisa. Hinkhe bo bo kisa aswk khiyal kwrwi khna ta, hinkhe oyang kla abo khailai tongmani. Hinkhe bo phano kisa ta khaidi, mo singer se, haikhe bo bo video nama se ta khaidi hin saya phano kisa haikhe yak bai mana khairkha hinkhe o security bo khaiya wngkha mo, bo bo khiyal kwrwi khna to somoi to. Jai hok, belai mane kisa dukho nangkha, hinkhe haikhe wngna tongmaya o dino, bubagrani achaima sal. Bo bo bui kasaya hinkhe to bo bo kasaya wngkha mung. Hinkhe kintu uansukdi, aro hall o aswk borok, bo bo kisa lachio. Hinkhe jokhon nokhadi hinjakha, hinkhe kisa tisai phano, kisa bathagwi phano nokha khamung bo. Kintu je nokhadi bai nokhadi, nokhadi bai nokha, mane yak thebwi tongkha ta nokhadi bolte kok to chwng to khnaya. Hinkhe yak thebwi tongkha. Hinkhe oro naidi, stage saka o oro montri tongo, hinkhe erpore nini singer rok kotor kotor tongo, hinkhe leader kotor kotor tongo, MDC, EM tongo. O jaga o sadharon nwng ang hai public thangwi video tisanani abo keboni khomta kwrwi, plus mwkhang paiya. Kintu o je o hall o hapjak aswk khe YouTuber, aswk khe YouTuber, blogger oro thangkha, mane video tobo thangwi tisaiya. Thangwi tisaiya, kintu dara thangwi tisakha. Dara tamoni bagwi tisakha? Karon bo to oro invite mangjak, invite mangjak, erpore bo bwskang achukjak, hoito boni list bo tongo, oro sabo sabo rwchanai, darani list bo first tongo, Ritu Ribani pore khe bo se, hinkhe o jaga o mane ang ani uansukma khe hai se, oko oro je chini Arunachal ni Ritu Riba, Hinkhe bo sido saimaya, mane borokni o kaisa hall o rwchana jokhon nokhai thangnai, aphuru hall o achugwi tongya de, mane kaisa room o borok singer rok, hinkhe kaisa list kwrwi de oro, mane sabo sabo Tripura ni rwchanai, hinkhe Ritu Riba to joto rwchabai pore se last o rwchanai bo to Narwai ba. Hinkhe oro list naiya de ba, mane sabo sabo tong oro, hinkhe obviously Manik, Parmita, Rumi, hinkhe Biswanath, Dara Biswanath, hinkhe omo hai khe list tongnai, hinkhe o jaga o boni tongo, hinkhe thikno tabuk oro list rok naikha hinkhe ba, mane tamo hinai o bobo tong bwla, hinkhe bobo singer se, bono bo kunu wngya, bobo kasai mano state o, omo hai wngkha mo. Hinkhe naidi, mane Tripura o je top choli tongmani, tabuk je choli tongmani Manik, Da Manik, erpore tabuk to Miss Bipasha, hinkhe tongo no, mane oino to jemon Parmita wngdi, omo wngdi, borok to mane onek kwchamni singer, tabuk je manwi tongmani top o, Manik, Da Manik, hinkhe Miss wngkha Bipasha, tabuk manwi tongmani chini Tripura o. Hinkhe naidi, mane chwng paui thangnai ya je mane kaham phano wngthu, hamya phano wngthu, chini laibuma no kuchugo tisai tongnai, kuchugo tisai tongnai, abono chwng khibi maya, hinkhe norwi maya. Aboni bagwi, top ni bagwi, chini Tripura o khachuksa ni bagwi chwng bono dukho nangkha ta, bono haikhe yak thaijakmani bagwi. Hinkhe ang kuno sir ba dara Lemon no bo mane chaya samaya, hinkhe kuno maaf khaidi, ang chaya samaya. Mane bo jokhon yak thaiya hinkhe bobo ba rwng hoi nahoka bono phaidi tisa phaidi hinphano soi nahoka ba yak thaiya tongkha hinkhe o security bo haikhe mane kha khaio ta ang mane tamhinai bobo aswk yak rok thegwi tongla khamung hinwi uansugo. Hinkhe mane yak rok thaiya hinkhe to aswk hairok wnglai glak khamung hinwi uansugo ta. Hinkhe tabuk to joto bo bwkha dukho nangbaio, tamoni hinkhe Tripura ni bobo khoroksa great singer, hinkhe o jaga o bono haikhe khaijakmani bagwi dukho nanglaikha, angbo nangkha. Hinkhe oro to sana thangkha hinkhe kebono abo ya, mane chaya samaya. Da Manik ni kok sana thangkha hinkhe, Da Manik ni kok sadi tabuk. Da Manik bo emon simple borok, simple borok, simple khai tongo, borok bai joto bai melai tongo. Hinkhe salsa tamo wngkha borok mane wngkha Bai Rumi song, hinkhe Bai Rumi ni boni loge songbo, hinkhe Da Manik, hinkhe tei sabo sabo tongo, mane kwbangma o Dara Anil bo tongo aphuru. Hinkhe borok Dumbur thanglaio, hinkhe thanglai phuru ang borokni poja no tikhlai rwnai hinmani, borok bo borok kwbangma tikhlaikha borokno. Hinkhe ang Dara no nugwi, "Dara, ang nwng bai photo kaisa nanai," hinmase phaiwi godna o kwbago ano. Tabukno photo rw naidi. Godna o kwbagwi ang photo nao. Mane karon bo saimano je bo hamjago. Ang bono hamjagwino, bo hamjakma mangwino, bo ano kwbagwi photo rw nao. Angno simi ya, bui joto bai. Hinkhe chwng hamjakmani bisingtwi se omo hai khe photo nana muchungo, omo nao. Hinkhe mo hai hinkhe ba chwng hai khe wngo hinkhe ba chwng Tripura ni aswk singer rok, aswk omo rok, borokno chwng photo nanani ba kwbaknani ba invite khainani khaiglak wngla sa hamjakya hinkhe. Hamjagwino chwng hai khe photo nana muchungo, omo nana muchungo. Hinkhe ang sana muchungo, jara singer wng, Tripura ni singer wngthu, tei wngkha dance wngthu, mwsanai wngthu, jikunu wngthu. Borokno jokhon public rok photo nana naio, ba YouTuber rokno chwng photo nana naio, hinkhe borok photo najakna wngthu, hinkhe borok kuno chajakya rok to wngya borok bo, hinkhe ta wngthu ta, omo hai rok ta. Hinkhe muchung bwlwi hamjago nini subscriber, nini followers, nini naio daily nono hamjago bisi. Aboni bagwi photo kangsa phano nana muchungo, ba video kisa khai phano nana muchungo. Hinkhe aborok nanani rwdi ta somoi. Hinkhe Tei kaisa kok hinkhe, ne, abono, mane, angbo khao kisa dukho nangmani ba chajakya wngmani kisa, aboni bagwi kisa kok ma saka. Hinkhe kebono ang bwkha dukho rwnani saya. Hinkhe chwng Sir Limon no bo chwng belai respect ma rwnai. Hinkhe security to ma tongnai no, mane ang je nukmani hinkhe boro boro singer rok jemon Kolkata rogo ni program rok wngkha hinkhe security abo mane nai simi se tongo je o abo, abono ta, tamo hinai o je singer no boni security bahai khe hinkhe o kode kwlai thano stage ni ba mungsa swk yang kasli de kwlai no ba mungsa swk tar rok de yathek nangno ba kebo de phaiwi bono abo de khaino hinwi o je kasamani lama rogo hai guraiwi tongo ayang ayang hai khe nugo ta hinkhe. Oro hinkhe to nukjakha pura gana o phaiwi hai khe photo namani, video namani hinwi nukjakmani rok nukha. Hinkhe abo to aswk tiles rwna nangmani ya ta, karon tamni hinkhe abo bo chini borok se bwle, o North East ni borok se bwle, Ritu Ri Babu. Hinkhe abo bobo simple khaino tongo, chini Ritu Ri Babu hinkhe simple khai tongo, hinkhe karon bobo Tiprasa ba simple khai tongo, hinkhe aswk tiles rwna nangmani ya ta, mane kisa photo lana rok, omo rok rwna, jora rwna nangmani. Karon aphuru to saichung kasai thangya bwle, mane kwbangma MDC, EM rok bo tongo, hinkhe tei oino oro TS, TIS ni bo borok bo tongo, hinkhe o jaga bono bo jora rwna nangmani ta. Karon bobo lachinai bwle kisa, karon bobo singer no, oro rwchanai no, bobo invite manjano. Kuno hai public sadharan borok thangmani ya abo bo. Bobo khoroksa Tripura ni singer thangmani invite mangwi. Hinkhe abono mane ma samani karon khe bono action nanani, bono omo khainani, abo bwkha dukha rwnani, kebono chaya sanani ya. Mane next time o jate hai khe ta wngtho. Ma babu bwsano tamoni bagwi buba? Mane jate o samungno tai waisa khaiya na tei. Aboni bagwi se ma salaio. Hinkhe tabuk je viral wng tongmani, abo jate bo hai khe oino din rogo ta wngtho hinse, omo hai rok khe mane kok banglai thango social media o, mane Facebook hindi, tei nini omo YouTube o hindi, hai khe jate next time hai khe ta wngtho hinse. Hinkhe kha khaio, Dara Manik bo aswk bwkha kaham ba, bobo aswk abo glak, bwkha rok aswk nangjak glak. Kisa opoman wngkha aswk borok bwskango, plus nini live se phunui tongo aphuru. Hinkhe o hall o bo bwkha dukha nangjak baijak tongo, kintu tamo khaina thangwi ta hinmaya ba saimaya. Hinkhe chwng joto Tripura ni borok bo mane kisa nangjak bai no, bwkha dukha nangjak bai no, kisa khaphiya wngjagwi no, mane haikhe viral wnglai tongkha ta. Hinkhe abono tei next time to haikhe ta wngtho. Hinkhe tei to video logwi thangnai plus kok abonai. Ang to o je viral wngmani video to ang phunuk glak, karon ani video o to phunuk glak. Hinkhe photo simi phano ri rwnai. Hinkhe abono next time o haikhe ta wngtho. Hinkhe jodi ani kok rok chaya tongkha hinkhe ano maaf khai ridi. Hinkhe abono aswk video kolokma naitongmani bagwi, kok khwnai tongmani bagwi norokno jotono hambai tei arono ani video paisinai. Jotono hambai, tata.